tiene derecho a indicar a una persona a quien deba comunicar su aprehensión, en este caso a su familia o a quien de usted desee comunicarle el motivo de su captura. Tiene derecho a guardar silencio, que las manifestaciones que hagan podrán ser usadas en su contra. Ya, dale ya.